Haimena je hegî ma i zai i Awang Riam ne namai ’nduikeu zie 13 tingkum 2022, dam mai hegî gu Zeme Ma Nsa News, Zeme kone haimena hangge pau gai dai ra de lei. North East State Nagaland ge PWD, Housing zai Mechanical gu Minister Tongpang Ozukum ne heki kena tew rabe gu housing project tingchu sum ze foundation stone tei ’nsap kai de lei ze sa lei. Zaine PWD Housing zai Mechanical gu Minister Tongpang Ozukum ne foundation stone heki kena tew rabe housing project tingchu sum teichu ze tei ’nsap gaibe heki tew rabe ze Naga Passion House, Nagame kanrame sau gai rabe Vellore under Ranipet District, Tamil Nadu ge tew rabe benai District Office Complex, Wazokolu Mokokchung, Nagaland ge tew rabe gu de lei ze sa lei. Zaine Tongpang Ozukum ne sa ze Vellore, Tamil Nadu ge Naga Passion House, Nagame kanrame penui je teleu ra wang gai ze sau ’ntak kai ze reu gai rabe ki tewchu dibe za tingkum riagum ze tewtat te lei ze kacheu de lei. Zai Tamil Nadu Vellore ge Nagame kanrame ramme North East State ge penui kanrabe teleumi chilak ti ze Vellore ge wang ze kanrame kateleume ramme sau gai rabe bam hanggabe ziegene hap ze penui duangga ze bam de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne pe gu counterpart MK Stalin, Tamil Nadu gu Chief Minister dage nguampau ze sam peichang gai beibe ziegene aize Tamil Nadu gu Chief Minister MK Stalin ne Naga Passion House, Nagame kanrame penui je teleu ra hangge wang gai ze reu gai rabe ki teleu ra hangge ’ntane peipat kai lei ze kacheu lei. Zai chi Tamil Nadu Vellore ge Naga Passion House, Nagame kanrame wang ze reu gai rabe bam ge ze 25 guest room, 25 guestme wang ze sau gai rabe room bam gu lei ze cheu. Zai chige helangtewbe bam, zai hedui piabe bam, zai basement parking gari wang ze sau gai rabe bam, zai multi-purpose hall ge ze mina hang 100 ze 50 riâ gutbuibe riâ ze bam gu lei ze cheu. Zai tak lu rabe bam, zai tak tew rabe bam, mina hang 30 riâ gutbuibe, zai office quarter, zai kecham chambe caretaker, chige kanrame je pime reu gai ze sau gai rabe bam, zai reception ngau kahedaube bam, zai chige reime security guardme zei rabe bam penui hangge room ze teleu gu lei ze kacheu lei. Zaine Tongpang Ozukum ne sa ze chuna riâ changbe Nagaland Mokokchung District ge ze District Office Complex ze ga ze bam ziegene private building gene pemi pei ze rent pei ze district gu office complex tew ze la lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene aize District Office Complex Mokokchung District ge tewchu rabe hanggene tingchu sum ze teichu ze tei ’nsap kai de lei ze sa lei. Zai Nagaland Mokokchung District ge District Office Complex tewchu ra hangge pemi kechâk rangkâng pelane tew ze project hangge approve tew gaibe ze crore 23 ze lakh 44 lei ze kacheu de lei. Zai chige contractor tei rabe pui ze MS Saramati Construction ne tei gu lei ze kacheu de lei. Zai chige District Office Complex tew rabe ze G+2 design ne tew gu, zai pe gu square meter ze 4890 square meter riâ gu lei ze cheu. Zai chige room pelane tew ze 104 bam gu, ground floor ge 50, first floor ge 53, zai second floor ge ze 25 bam gu lei ze kacheu lei. Zaine chipau District Office Complex ze wang dai rabe tingkum kum 2025 kum ge tewkam gu lei ze PW Department ne sa lei. Zai North East State Nagaland ge Western Sumime ne kiwi kelome hangge heramrai zai kedei ze rampen chi gai ra hangge Nagaland gu state governmentme ne hatlube ze kelo ze rampen chi gai ra hangge penui ne demand tew ze kie de lei ze kacheu lei. Zai aize Nagaland state governmentme ne kiwi kelome hangge heramrai zai kedei ze rampen chi gai ra hangge ranggaibe ze Kuhuboto Town, Niuland District ge tat tibe ’nduikeu zie 12 tingkum 2022 mai ge Western Sumi Hoho, WHSme ne general meeting bambe ge samria ze teikeu gai lei ze kacheu lei. Zai chipau general meeting ge wanggaime ramme ze Western Sumi Hoho, Western Sumi Kukami Hoho, Western Sumi Advisory Board, Presidents of all Western Sumi Area, zai Western Sumi Totimi Hoho, Western Sumi Youth Front, Western Sumi Student Union, Western Sumi Sport Association, zai mataime leine Western Sumi kelome ramme gu zai Council Chairman aime je ngau lu ze meeting ze tew de lei ze kacheu lei. Zai Arunachal Pradesh, Tawang Sector, Line of Actual Control, LAC ge tat tibe ’nduikeu zie 9 tingkum 2022 mai ge Indian Army benai Chiname gu sipaime PLAme kakleube pat ze kebuakbe pat ze kat-kat ze mepîme ba ne zum ze chaibe gene pelane tew ze Indian Army sipaime kahezambe mina hang 50 riame hezam chang de lei ze ma nsa pau gai de lei. Zai ma nsa paume ne sa ze Indian Armyme, India sipaime mina hang 50me chige kakeleube patbe gene kahezambe suna China sipaime hezam kie gu lei ze acheu lei. Zaine Arunachal Pradesh Tawang Sector Line of Actual Control, LAC ge Indian Army, India sipaime benai Chiname gu sipaime PLAme kakge kakeleube zai kakebuakbe patbe lam ge Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne sa ze, Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi la, zai pa du la zai Indiaram gu sipai ro haimui teipeu dilangpeu Defence Minister Rajnath Singh du lamui rei zai Indiaram ge kedi kedime samkie ze lamui lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Chiname ne Arunachal Pradesh Tawang ge ze kedei inchi 1 du sutgu ra hangge lun mak ku lei ze kacheu lei. Zai Taiwan gu Ministry of National Defence ne sa ze Chiname ne penui gu hereine limbung 18 nuclear capable H-6 bomber ze Taiwan Air Defence Zone ge kunta kang 24 lungge lim gu kai de lei ze kacheu lei. Zai Chiname ne Taiwanme je herei ra hangge gi ze penui gu hereine limbung ramme ze Taiwan kedei gu Air Defence Zone ramme ge lim gu kai ze bambe ziegene penui ne herei ze kakpat dai ra hangge Navy vessel zai land based missile system ramme ne kakpat rai ra hangge pie ze la lei ze kacheu lei. Zai Ukraine sipaime ramme ne Russia sipaime penui dei ge hereitew gum ramme je kum tu lube hengi ze kahengi de lei ze kacheu lei. Zai Ukraine sipaime ne Russia sipaime je penui dei ge hereitew gum ze kum tu ze zai hereitewbe lam ge Ukraine sipaime ramme ne duibe lam ge ze nto bibi ze bambeibe ziegene Ukrainianme gu Minister of Defence Oleksiy Reznikov ne Ukraine sipaime leine je pesui yibe sam pei gai de lei ze kacheu lei. Zai BBC ne ma nsa pau gaibe chai sui ze Russia sipaime ramme Ukraine kedei ge herei ra hangge tatmeu leime ze kebangki ge chuna kai tat ze lamui lei ze du kacheu lei. Zai Ukraine kedei gu General Staff of the Armed Force of Ukraine ne sa ze Russia sipaime Ukraine kedei ge hereitew gu ze chai ngkie sang dibe ziegene zai penui ze duilak ze wang dibe ziegene chuna Russiame ne Ukraine kedei ge mpuimi ze herei ra hangge tew ra kai ra sipai tew ra hangge mobilize tew gai dai ze la lei ze kacheu lei. Aize Russiame ne Ukraine kedei ge mpuimi ze herei ra hangge lang gai ra hangge Russia sipai lu dai ra hangge mobilize tew gaibe ze tat tibe nduikeu zie 12 tingkum 2022 mai ge tew gai ni kau de lei ze kacheu de lei. Zai Russiame ne mpuimi sipaime je Ukraine kedei ge hereitew ra hangge lang gai ra mobilize tew ra hangge samrang chang gai lube chang ge chuna Russia kedei ge mpuimi mina hang 28me Ukraine kedei ge hereitew ra hangge tat ra hangge sipai gu training ze peichu ze la de lei ze kacheu lei. Zai keraibe ting ge Russia gu President Vladimir Putin ne Ukraine kedei ge hereitew ra hangge tat ra mpeumi mina lak chumme je mobilize tew ze lu de ra hangge rang gai lube chang ge chuna Ukraine kedei ge sipai lak chum mpeumi lang gai bei ze hereitew ra hangge tat ze Ukraine kedei ge bam ze la lei ze kacheu lei. Aigene namai nduikeu zie 13 tingkum 2022 dam mai ting hegi gu Zeme ma nsa news a luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nim leine ze tuâ de lei.